Evet arkadaşlar, şu an Alaşehir treni geliyor. Bu 4 vagonla. Bugün bir farkı yok. Bu sanki daha uzun gibi ya. Ama eğer 4+4 olması saçma olur çünkü yani İzmir uzak bir yer değil. Alaşehir. Manisa'nın tam neredeyse İzmir'in dibinde bir yerdeymiş. Yani bildiğim kadarıyla öyle. En çok sevdiğim model mi yoksa? Yok, değil de bu. Tanıdık makinist. Bu 05. Evet, 15400 05'e 5 var. Şu an. Yani bunun kornası güzel bu arada, beğendim. Yani fena değil. Benim 15400 05 var. Unutmayayım da. Çünkü öyle bir videonun başına yazarken unutuyorum. Bu sefer onu tam o taraftan çekeceğim. Bunu hiç çekmedim çünkü bu aradan. Evet. İkisi de geldi. Arkadaşlar benim hemen uca gitmem lazım. Uca gittiğimde sizinleyim ve tekrar trende kalkarsa maalesef durup o taraftan çekeceğim. Evet, tam şu uçta sizinle. Ve evet, gitti. Oğlum çok yoruldum. Arkadaşlar bir korna çaldı. Ben bir anda koşmaya başladım. Bir şeyin düşmedi değil mi? Yok, tamam, düşmüş. Evet arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bir de arkadaşlar size şunu da söyleyeyim. Bugün valla vagonla çekerdim de pek bir fark yok yine. Cumartesi günüyle aynı. Evet arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.